ken imbag na. Inatang sipipaten kay amin asakit tinaken. Ni Jesus isuruten kay amin amay maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, iayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo sa pumatala kayo. Kasamalit ken ka. Dahil lagip ti piyesta ni San Matias, may sa kadagit ti Apostoles. Sumusurot ken ni Apo Jesus. Isurot tayo magtibiyag tayo. Mabandi pa nagtalit tayo ken kuana. Pagbabaw niyang tayo dito, basbasol tayo, kap nagkapan na kaikari tayo, makiranod ka rin na santuan ng misteryo. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabali na Diyos, kat kalpasan tipan na kapakawan, lagi basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agnayo. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inayon mo ni San Matias, itibilang dali ti Apostoles, babaen di pa nang ibabait na, ipaay mo ka di, tamapagasatan kami, amayranod, iti ayat mo, tapno mainayon kam to, matitibilang dali ti sa santos mo, gapuken ako may so Kristo, anak mo at Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos nga nanayon nga awan ti hingganan. Amen. Ti maibasa na adaw ti arami digiti Apostoles. Nagtakden ni Pedro isang wanang digiti isang lagasot ket 20 ang mamati ket kinunana. Kakabsat ko, masapol ang matupan ti pasente na santuan asurat. Tas yung padto ti Espiritu Santo, babaen ti panangaramat ni ken David, iti maipapan ken Judas, anang ipangulo kadagiti nang diliw ken Jesus. Kadwa mi idi, tanapilimen ka makipagakem, iti daytoy a panagserbi. Ana ilan iti libro dagiti Salmo, mabaybayan ko matibalay na, ket awan ko matiagyan iti uneg na. Naisurat pa'y, agda ko masabali ang mga ala iti akem na. Pumili tayo ng iti maysa kadwami amang paneknek iti panaguan ni Apo Jesus. Masapol ang maysa kadakayo iti kanayon ako mulipuyo ken Apo Jesus. Manikod pa namunyag ni Juan ken Juana, gingga iti panakayuli na sa lilanod. Nang parang dalaro iti doa lang ni Matias ken ni Jose, amanagan Barsabas, managan Paitos. Kalpasan na nagkararagda. Apo tinunada. Amo ibuso dali di amin at ang tao. Ipakitang kumakada kami. Nung siya sino ka dali doon ipinili yung mukat iti akem tikin apostol. Apinanawan ni Judas, anapan iti lugar na kay kalian na. Hindi makapagkararagdan, nagbibinunod na no siya sino ka dali doon mapili. Napagasatan ni Matias, ket na inayon kadagiti sa ngapulo ket dua. Ket na inayon kadagiti sa ngapulo ket maysa nga apostoles. Isa ko ti Apo. Kagyaman tayo ni Diyos. Pagtugawan ko ti Apo iti denna dagiti prinsipe. Pagtugawan ko ti Apo, iti denna dagiti prinsipe. Idaydayo ti Apo da kayong alipen na. Idaydayo yung tinagan ti Apo. Madaydayo kumatinagan na, ken itatin iti awan, at nanayon ng awan inggan. Pagkakawin ko ti Apo, itinanyanan iti prinsipe. Manipod daya agingga iti laod, maidaydayo tinagan ti Apo. Ito rin ti Apo ti amin na nasyon, ket itadayag na yung bawon na tilani. Pagkakawin ko ti Apo, itinanyanan iti prinsipe. Iti langit ken daga awan kas iti Apo ayos tayo. Lupay agnaed iti nangato aliso
Panawagan na kita nga tangkin tidaga. Pagkawin ko ako, ito na Mangunin na, dagiti na panglaw, manipod itako. Ket kaunin na, dagiti na kurapay, iti na panglawda. Pagtulawin na ida, iti din na, dagiti prinsipe. When, dagiti prinsipe, iilin. At pagkawin ko ako, ito na Iba na kay waradawang tinasantuan nga Ebanghelyo kasi surat ni San Juan. Gloria ka may Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ayatan kayo akas ti panagayat ti ama kanya agtalinaed kayo iti ayat ko. Natungpalin nyo dagiti bilin ko agtalinaed kayo iti ayat ko. Akas ti panangtungpal ko kadagiti bilin ni ama ket agtaingan iti ayat na. Imbagat na ito'y tapno tiragsak ko at na kumakata kayo. Ket na ang anay kumatiragsak yo. Dahil tibilin ko kada kayo. Dahil tibilin ko, agiin na yat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Tikatan ko kan nga ayat nga ipakita ti may sa tao. Iso ti panahipaay na tibiyag na para kadagiti gagayem na. Dakayo dagiti gagayem ko no tungpalin yo tibilin ko. Saanin nga aliben di panangawag ko kada kayo, kasaan nga amo ti aliben ti raramidan ti apo na, yung awagan kayo ti gagayem, tayong pakaamok kada kayo ti amin na nangigkoken ama, saan ada kayo tinangpili kanya't no dikat siya tinangpili kada kayo, dinutukan kayo amapan, kinagbunga iti ado, ket manayon kumatibunga yo. Iti kasta itigto ti ama kada kayo, ti anyaman adawatin nyo kenkwa na itinagan ko. Dahil pinarong tiligyan ko kada kayo, agiin na yat kayo. I-Ebanghelyo ti Apo. Ilagip tayo ni San Matias, napiling apostol, kalpasan nga na kurangan da, may sa isulati may sa napiling na sumurot kina po Isus, hindi pagmanting na iwaradawag. Ito ko panagayat, panangidot ti bagi. Ebanghelyo tayo panagayat, ibagbaga ni Apo Jesus. Payangat na. Hindi ba lang ni Apo Jesus? Ayatin, di magbaga na aging dalatta. Pwede mo lang mag-perfect dahil ka nga ayatin. Pwede mo lang makumpublik ito na nga ayatin. Dahil ko may muna ka na perfect na tayo ka. Kararami na tayo kaayan eh. Ni nyalaganan ko na ni Dalay Pope Benedict jay exhortation na tiagayat ko na idi ada na Apo Isus bibilinan na agiin na yan kayo bilin day dyan ngam idinagungan ni Apo Isus ko na may sama sungbatan magayat ng sungbat pinerfect ka din ni Apo Isus ang tiagayat wala kung na tayo ano mula maperfect nga ni Apo Isus pinerfect na ituloy tayo laan sungsumbatan tayo laan din yung ayat kasi ako nakumpleto ni Apo Jesus ti ayat na kanya tayong pakita ng panangitid na tibiyag na ti ayat ti Diyos na kumpleto ko na kuma babaeng kini Apo Jesus ti panangitid na tibiyag na na-perfect na kaya nakumpleto na I mean nga tayo laan ti mang sungsumbat di sumbat tayo siya kurang mula duman kung ano ang sumbat tayo di sumbat tayo kasi isulaan nga ti tayo nga ma-perfect di sumbat kasi tibilin na ti panagayat di baga na kada tayo nga hindi alit na ti panagayat nagmet na tayo ti lupong kapuros ayat yung habang nagbibiyag tayo o rin lang niya kung na tayo tatangal daw mayat ti panagaya mo kamayat mo dumangar di ayat tayo pinakabasar ijay mode tayo magpupudot ka hanggang tumakayat numayat ti makaawag ka ayuda naisong ka kaya mo ti agayat nung nangalansang ka ay ito yung biyak mo at kung kalasan mo tangay ka mataro ba depende naman yung ragdaman niya ayat
di ayat tayo kung maibas-basar, hindi emosyon tayo. Nung marigrigat ka, kas lalawat ka po ng mga gayatin. No, agdaan ka, kas lamay mayat, agayat-aan ka. Di ayat ka, love. Di ayat lang kan alay dyan. Mauri no, marigrigat, mura saksakit, no, dagdumo, nagsakit tayo, kas lada tayo latang, di maayak. Kas laawanin, di ba itad tayo puntan nga ayak. Nakakumaday dyan yung maan, no, kung maibasar namin di sitwasyon, emosyon, depende pa di ayatan. Naglaka nga ayatan di tao na ayatan nakamag ng no, pagpadamag na nga mangkukulang ka. Anong ayatan mo mag anong ayatan mo pagpadaksan na ka dyan? Ano kung mag-agibasar namin dito ayat nga magbaga ni Apo Jesus. Kita talaga ito magbaga na songbatin. Kasi depende kanya-kanya tayo kung anya ti wagas na pananusumbat tayo na ayat ni pagbaga na. Nung kitaan tayo, kanya ti bunga na tayo ayat nga tao. Naragsa abyan, na waya abyan, nalagaan na biya. Kaya sa muna jay, gumurmura, managing bubuko, nasulit nga biya. Mangitan-tan o tibag-bagi, nasulit nga biya. May nagagayat kalatal, awan gagaro ko man yung timaalam. Ginawa, yung grasya na punata. Nagdaginawa ti kaunggang, at waya-waya ti kaunggang, nagtakapya kaunggang, hindi ti kukunan na grasya nga maawat tayo. Sino ka na yun tayo arangin din dahil tayo. Hindi pa nang itagwan ko kung na ito'y maibasa tayo, makikadwa tayo ito kalagin sa Santos. No, ayat kita ay tayo, makikadwa tayo po kalagin sa Santos. Kinagmayak mo na makikadwa tayo ito kalagwala. Diyos ako may kumang tuloy na tumigil awat emina sakay tumatangay kami amay datun tirabaw tiatar na dahil to'y ang tinapay na isabot ni Enka awan tinayang na awan tinignos na di amay kari amay datun di padaya apag daydayaw ni Enka. Kumararag tayo kakapsat at magatayo kung ganito kaya datong tayo mga ayayo kumay ni Diyos Ama aman nakabalin amin. Ako wala na panagkakaya datong tayo imam. Kaya kayo pakailayawan, kaya pakailayawan, pinagalan na. Kaya tas kami kapag inukalan tayo, pinagkagalagupan, pinasampuan na iglesia. Awatong kat-apo dalito'y datong ni Erok Noemi asirarain ken ka kita piyesta ni San Matias babaen nagito'y asagot mi digdigam ka ti panangaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ki apo handa kumakada kayo. Hasta kumamit Tan ka. ayo dalita puso sayo. At dadan si kapagpayo niya ako. Agyaman tayo, di apo at Diyos tayo. May galing ka Ruben. Ug noon ay amay kari katrumben annong mi pakaisalakan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapon sampuan nga ama man nakabalin kadagnanan a Dios gapo ken Kristo nga apo mi taramitem ati iglesia mibunga na adi agresat ti baro apakakita ang kikinasimpet babaan tinakakaskas daaw apanagbiag dali sa santos mo kedi pa ay mo pinalawag apanetnet ti ayat mo kada kami. Kastapay ang babaeng pinaisangsangaya na pagpatulad na maawis kami nga antiyan. Tapno nga ipaay ka na kami dagiti bunga ti panakaisalakan. Kat babaeng di makaayayo ken ka panang ibabaet ta. Ipaay mo ta pangnalakmig mo kada kami. Isod ga po na makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ket agraragsak kami mangiday-dayo ken kagat ko nami. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos na iti amin ang paraswang. Kilawin ken tagal at muday pakayayawang, Hosana iti kamatuan. Maday tayo ti umay tinagan ti Apo, Hosana iti
Pudno na Apo abiig ka kinasanto ket si katigubwayan ti amin ang kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paayo mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy asakon. Tapno pagbalinen ket ti paayo mo ikakata kami. Abagi kandara ni Apo mi ang Hesus Kristo. Isu ilisat bayayawat na si aayat ti bagina kat nagtutuok na ngalay ti tinapay nga diyaman kenta. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo, at mga kay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi, iso may iyawat ko, amay paay kada kayo. Kastamad at kalpasan, dahil di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manen ka, sana inted kada iti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo, katuminong kay amin iti daytoy, kada iti kalis ti darat. Darat di baro, kaya nagnanayon ang tulan. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, kan kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti ibas-basol. Aramitan nyo dahito ay pagilag-lagip yo kanya. Ti misteryo di pamati. Babae si Kristo at kinikahan ng buwan. Inawagin sa lahat sisikaan ng lubot sa kalubog. Iti nga rod pa na nilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo ilaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayin paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano ti bagi ken dara ni Kristo pagkay-kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan ket paray-rayong kayat na ang Diyosan. Laglagi pa met Leo na Santo Papa mi ni Marlong Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pa pay Apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panabungar tanto iti sidong kataasin. Awatin kad ida iti sidong karamiag mo apakakitaan daken kay kerupan rupa. Dawaten mi Apo day paayon aramidan kuma may karikam amin iti agnanayon na biyag ket magiranod kanto kinaingasatan na Birhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y kada magikadwakan ko kad kadakwada ang mangitantanog ken magidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken ikisidong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, iroknoy mikan ka manakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingdana. Amen. Tayo umararaw iti Ama, ken walgon tayo ti kararag na suro ni Apo Jesus katatayo. Ama mi nga sa langit, Malayayang kumatinagan mo. Lumteng kumati pagariang, matungpal kumatinakan mo, ito'y nag-aakas sa bilan. Itayang karakan ka na daw ito'y, itananin mi patinayan na daw. Pakawanan dagiti basol ni akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol ka na kami. Di naman met-bebayaan mo manlugod iso-iso, isahan na pangketigahes. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasin kada kami. Kan kanayon umalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay iti kinagasa tanan namaren mi kadagiti ay ni Kristo anang isalakan kada kami. Kapukuha kami turay, panamabalin ang dayaw, pinagdanayon na nito sa O Apo mi ang Hesus Kristo kinunan kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga dapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingang, ludikat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatan mi paay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagtay kaysa si kalagbiat ken agari iti agnanayon nga awan ti ingdana. Amen. Kapya ti Apo kan kanayon kumangat ka kada kayo. Basta kumamit yan. Paay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada kayo kapya kada kayo kapya. Order di Diyos, may karagaligas baso di mo, harasyan na kami. Order di Diyos,
Toy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mga ikat ka di basbasol ti lubong. Nadasat tayo anayaban, ikiday to'y akadayanan. Apo, tiyak may kalino may kakanya. Hindi may salay sa uong may pagtutoy kakanya. Pudi mo kad sardayan, ipanangted mo, kadagiti na ilangitan ang parabon mo kada kami. Ipaayin mo kadi, tababayan ti karkararag ni San Matias, awatin na kami to, amairaan mo ti kinagasad dagiti sa Santos, iti silong tiranyag mo. Gapuken ako may Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiyak ken makipagari ken kay kitimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti ingana. Di Apo at napumakan na kayo. Kasama. Isulan na kayo timan nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Pasan din na Santo na misa, in kayo ni ti ayat, ken kapiya-piya. Agyaman tayo ti Diyos. Balik kayo. Amen.